Mae yna nifer o wahanol opsiynau ar gael wrth i chi raglennu yr M-Bot. Ond yr un mwyaf poblogaidd ydy rhaglen o'r enw M-Block. Wedyn mae M-Block ar gael ar bron iawn bob un dyfais. Os ydych chi'n defnyddio iPad yn yr ysgol, mae bosib i chi fynd i'r App Store a lawrlwytho app M-Block. Mae hwnna wedyn yn cysylltu hefo eich robot chi drwy ddefnyddio Bluetooth. Mae hwnna'n ffordd eitha rhwydd o raglennu gan bod yn gallu gyrru neges heb bo chi angen defnyddio wifren USB i gysylltu'r robot. Felly mae bosib defnyddio hwn ar glynaduron, ac os ydych chi'n defnyddio glynaduron yn yr ysgol, mae bosib chi lawrlwytho fersiwn llawn o M-Block ar y cyfrifiadur fel bod hwnnw yna'n sefydlog ar y cyfrifiaduron chi. Mae bosib defnyddio Chromebooks hefyd. Os ydych chi yn defnyddio Chromebook, mi fyddwch chi wedyn yn rhaglennu drwy ddefnyddio porwr we. So dwi wan defnyddio Google Chrome. Safle ydy ide.mblock.cc. Neu os newch chi deipio M-Block i mewn i Google, bydd hwnna eto ddod o hyd i'r dudalen yma. Yr unig beth ychwanegol sydd yna hefo defnyddio Chromebook, pan ydych chi'n gwneud hyn am y tro cyntaf, mae angen lawrlwytho estyniad neu extension o'r enw M-Link. Ac i wneud hyn, ydych chi'n mynd i'r Google Chrome Web Store ac yn teipio M-Link i mewn ac yn lawrlwytho hwnnw. Mi ddylsa hwnnw gael ei ganiatáu os ydych chi'n defnyddio Chromebooks drwy gyfrifon Home. Felly, os ydych chi'n cael traffath i allu lawrlwytho M-Link, cysylltwch efo'ch partneriaid cefnogi technoleg gwybodaeth am wneud nhw, dwi'n siŵr o'ch chi ar ben ffordd o ran sut i wneud hwnnw os ydy yrru allan i'r Chromebooks. Unwaith ydych chi yn defnyddio'r M-Block, boed hynny ar gyfrifiadur neu'r Chromebook, mae yna ddwy ffordd o'r cod allan. Os ydych cyfrifiaduron a'ch Chromebooks chi'n defnyddio Bluetooth, mi allwch chi yrru hynny allan drwy Bluetooth i'r robot, neu mi allwch chi yrru'r cod allan drwy ddefnyddio gwifren USB. Cysylltu'r wifren i'r cyfrifiadur, newch chi weld yr slot cywir ar y robot wedyn i roed yr gwifren yna mewn. O ran M-Block ei hun, mae'n edrych yn andros gyfarwydd. Mae wedi cael ei selio ar raglen Scratch, a siŵr bod nifer ohonoch chi'n barod wedi defnyddio Scratch i ryw radda yn y gorffennol. Felly, y darn cyntaf ydy cysylltu yr M-Bot. So, mae'n dweud y gair devices yn fan hyn, dwi'n dewis M-Bot o'r rhestr. Mae wedyn yn dewis cyfarwyddiadau cywir sydd ar gael ar gyfer yr M-Bot. Fel bob dim ar Scratch ac fel bob dim ar M-Block, mae'r cod yn cychwyn wastad hefo'r bloc yma, sef pan mae'r fanner yn cael ei chlicio. Dwi'n llusgo fo o'r dewislen a dwi'n gollwng ar unrhyw le yn y sgwarin gwyn yma, a mae hwnna wedyn yn cychwyn y broses o codio. So beth dwi'n creu wedyn ydy dilyniant, so dwi'n mynd i ddewis unrhyw un o'r cyfarwyddiadau yma. Dwi'n llusgo a mae'n gweithio fel jigsaw. So dwi'n gallu llusgo a gollwng o, fel chi'n gweld mae'n sownd i'r darna nesaf. So beth dwi'n gwneud ydy cyfres o gyfarwyddiadau neu beth sy'n cael ei adnabod fel dilyniant. So dwi'n creu dilyniant o gyfarwyddiadau. Mae hwn wedyn yn amlwg pan dwi wedi gorffan yn cael ei yrru allan i'r M-Bot, a mae'r M-Bot wedyn yn dilyn y cyfarwyddiadau yma. Un beth sy'n werth i'n nodi fan hyn, os dwi eisiau cychwyn eto neu os dwi eisiau dileu un darn o'r cod, dwi'n llusgo a dwi'n gollwng o wedyn dros y cyfarwyddiadau. Fel ydych chi'n gweld mae'r logo bin yn ymddangos, a wedyn mae hwnna yn diflannu mewn i'r bin. So fel dwi'n dweud, mae hwn edrych yn debyg i Scratch, mae'n defnyddio'r union un lliwiau, blociau aer, blociau oren, y glas ac yn y blaen. So mae hyn yn gyfarwydd, dwi'n gobeithio i chi o flaen llaw.